Lambuik lah, Jang. Kita hajar. Kita hajar. Guguah. Guguah, oke, ready? Oke, lambuik lalai. Ha. Yo. Fuck it up, fuck it up. Let me again. Batau den, waden tenggen. Buang tanyo lo ka den. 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 Zaman kini babahayo dah, ketek-ketek pakai narkoba, sawah tangganyo kabek saja, lifestyle gaya nagari lua. Iko mabuak dia sabanta, maengak-engak di tangah pasa, nampak ceweknyo gaduah saja. Halo, Mama. Ini Papa. Jikok ditagah inyo malawan, eh, gak talalu ama bang preman, apa lu liat-liat, gak talalu. Gue jago sila. Ah, badan turi macam kade papui, oke, jangan tui malapui-lapui, jikok mahambo malasui-lasui, kaki apa dia? Mau daya babui, yo. Pakai apa keren? Let's get it again. Ama tau den. Waden tenggen. Ah, buang tanyo lo ka den. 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 Agun no mabuak. Bagus ko mabuak. Aco pikia. Aco pikia. Nyampang ko beko maningga, masuak api neraka, kecek malekaik mode ko oyuang. Jan sanang sampai neraka. Za. Kurang akhir da asri da ahlana ira, rabahila isri da ahlana ar, rabala hirira, rabahila isri da, rabah isri da al ata ar hara. Arti dia. Mulai dari kini akan kujauhi semua sifat yang bikin rugi. Dulu kamas, kini kacang padi. Dulu ekstasi, kini abuih ubi. Batanggang malam, kini jago pagi. Amak-amak sayang sakali. Mancaliak parubahan jago alami. Anak gadih banyak nan antri. Badan kini gak barisi. Baik fitness, bangkek basi. Sehat bugar, body seksi. Kakuinnya kini wangi sakali. Pakai rap, pakai red, let's get again. Batau den, badan tenggen. Buang tanyo lo ka den. Batau den. Buang tanyo lo ka den. Batau. Buang tanyo lo ka den. Batau. Buang tanyo lo ka den. Batau. Alah. Alun. Inyo lah pacah-pacah si Denny lah ditunggu-tungguan kapalo kawan eh. Baa tungguan palo si Pano Denny. Kok kapalo, wak raso kapalo ko maimbek je mangko ditungguak neh. Matau den. Ah, ceh. Ndak buliah mode tu, jan kapalo eh. Nan lain masuakan ka dalam benen. Kita lanjut.